progresse les gars, on progresse. Eh médecin! Ah la jambe! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Retour en jeu. Ce soir la binouse. Bonjour à tous, alors pour ceux qui ne me connaissent pas, je suis Youch, je fais partie de la team UTA, dont fait partie aussi Max, dont j'ai récupéré des prises de vue de sa cam, donc vous verrez en cours de vidéo s'afficher son nom. Voilà, écoutez, c'est une partie d'un dimanche chez la BETA34, bon visionnage. On est arrivé sur un bâtiment. On nous a pas compris. Cours. Attends. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Retour à jeu! On avance, les gars, on avance. Bouge pas. 1, 2, 10. Retour en jeu. Out! Putain, quand il m'a eu le mec. Contact à gauche. Les gars, j'ai encore du contact à vos 9h, les gars, à vos 9h.
Allez. Faut reculer les gars, ça sert à rien. Faut évacuer de là. On se casse les gars. Là, faut évacuer les gars. Ouais, vers vous. Ah, t'extraire. Vas-y. 1, 2, 3, 4, j'avais pas reconnu, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Retour à jeu. 1. Viens là, viens là. 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 10, 6, 7, 8, 9, 10. Retour à jeu. Les gars, allez-y, viens. rouge. Un tiralier. Désolé les gars. Tu m'avais dit que... Je mets juste ton doigt là. Pas de soucis, j'adore mettre le doigt. J'ai oublié qu'il faut vraiment faire attention. Ah ouais, là, faut faire gaffe mon gars. Ouais, c'est le... un petit peu, je vous ai pas dit de partir. Tu veux que je te dise de partir? Non. Allez, venez vers moi. Ah. Ok, donc, est-ce que vous connaissez à peu près tous les limites du terrain? Pas du tout. Pas du tout, c'est super. On a joué qu'une fois. Ok. C'est bizarre, hein, Rémi, on se retrouve toujours à Bergerine. Ah ouais, ouais. Quel que soit le terrain. Bah. Alors, on a la chèvre, hein, les gars. Il y a encore quelqu'un dedans. Derrière toi. Les deux sont en haut, là. Out, out. Out par la poutre. Bouge pas. Un, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Retour à jeu. Les gars, contact à 3 heures. Contact à 15 heures. Contact à 3 heures, les gars, à votre droite, à votre droite. C'était rouge ou bleu? Ok, merci. Ah, il est à nous. Attends, je vais essayer d'aller le soigner. Oh, pardon. 1, 2,
3, 4, 5, 6, out, out, out. Derrière nous, c'est des rouges, non? Oui. Désolé, frère. C'est pas grave, t'es pardonné si tu viens nous soigner. Ah putain, merde. C'est pas grave, c'est les choses qui arrivent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Retour en jeu.